Mi ta kere ku a yega tempu pa minister enkargá ku energia, den kaso akinan señor Dowers, pa e bin parlamento i pa e kuminsá na duna un splikashon kiko ta pasando den e traspaso pa loke ta trata transishon di energia, en espesífiko e proyekto di Eagle LNG. Mi tin un preokupashon hopi grandi awor ki nan mientras un 2 luna den parlamento, ta ku parlamento ta e órgano mas alto na pais Aruba. I mi ta kere ku nos ta, si bo analisá temponan den bida, tin diferente tempu, tin diferente époka, òf temporadanan, right? I nos tin un tempu kaminda ku lamentablemente parlamento di Aruba no a haña e rèspèt ku e meresé. Na momento ku bo, un gobièrnu ta sera un akuerdo pa 20 aña ku den kaso akinan Eagle LNG i te dia di awe parlamento di Aruba, e pagadó di belasting, no tin klaridat ariba kon e proseso aki ta kanando. Kiko ta e estudionan ku a wòrdu hasí en kuanto full e proyekto aki? Nos ta papiando di pipanan di gas ku ta kore di Cerro Colorado te WEB. Nos ta papiando di pipanan ku ta pasa rònt di barionan. Tabatin un tempu kaminda ku tabatin siudadanonan ku a keha kontra esaki. Tin estudionan ku a wòrdu hasí? Nos por risibí estudionan aki den parlamento pa nos tambe por kontrolá e trabounan aki? E trabou di parlamentario i parlamento ta pa kontrolá e gobièrnu. I nos no por hasi nos trabou korekto, debido, si nos no por haña informashon. Pues, mi a un karta tambe wòrdu entregá na minister, den kaso na, na nos voorzitter, pa geleid door na su ekselensia, minister Dowers, ku diferente pregunta. Pero e pregunta prinsipal ta pa si nos por konvoká un reunion, i si ta pa mi parti, laga un reunion públiko mes, paso e pueblo di Aruba meresé klaridat ariba full e proseso aki di Eagle LNG.